Yes okay, yes okay. Neta DM Swaga Ness promoter number one promoter omu Western Uganda nangwa na Uganda yoona hati. Yeah, ndi kunu na Stoic Sean, Stoic Shan, omuntu w'amaani orikukwata video ekisingire kukwata video omu Western Uganda na manager Sokoto Uganda. Turiyo nitukwata documentary films kunu Hoima okwo omunda okwe haihi na Lake Albert waaba nooza kuza side za Koona. So so nyine Sokoto Uganda Yes. kandi babaase kubareetera ebyoma birungi munonga kamera nungi munonga nituza kukwata documentary nituza kukwata films Uganda yoona okwetoroora Bakutiina obwoba. nibaza kutiina tugiire omu motoka Sokoto yanda kukaba but anyway we must take it high Jobless Uganda work with super be super.